We acknowledge your supremacy. We honor you, Father. We submit ourselves under the divine will. We decrease so that you may increase. We disappear so that you may appear. Jesus. Oh, Father, there is nothing that we can achieve if you are not with us. We are looking and seeking for your face. Bless us with your mighty presence. Let your spirit fall afresh upon us. In the name of Jesus Christ. Njengendluzela yomela amanzi, kanjalo imiphefumulo yethu ukulangazelela wena. Sikhumbule nangobusuku. Sikhumbule nangobusuku. Sikhumbule nangobusuku. We bow down and we worship you. Thank you, Master Jesus. Thank you, Lord. May we put our hands for Jesus. Amen. We may be seated. Let me take this wonderful opportunity and greet the body of Christ. Can we put our hands for the body of Christ? Sibulise ke komama abakhoyo phakathi kwethu. Abantu abatsha. Egameni likaJesu. Amen. Siyabulisa ke kumfundisi Dr. Sikhosana phakathi kwethu. Cela simshayele ezandleni ngokusho. Sibulise ke notata ahamba naye, ndicela simqhobele izandla kakhulu. Siyabulisa ke kube abafundisi balapha eJEC abakhoyo phakathi kwethu. Cela sibaqhubele izandla. Amen. Let us greet the men and the women of God, Apostle no Prophet Usmaga. Cela sibashayele izandla.
Yabona uba saphuma nayo kancinci laa nto yasemagqirheni noba nangona singafuni ukusho. Haleluya. Iziyaqhwela isandla ecaweni. Nawe befundisi bayaphuma ngoku qhwabana sandla. Xa bengena bayangena bafundisa. Amen. Kodwa amen. Yabona zikhona into saphuma nazo. Saphuma nazo angeshiye konke. Amen. Ya njengoba bese kushiwe bangcwele njengowakho mbethe sene igama ke uSamuel Bongile. Ngizalwa ke pha kulamhlaba seDordrecht kwalapha ke eMpuma Koloni. Amen. Ngizalwa ke eMandlaneni ngumdlana ngamanye amazwi. Amen. Ya bese chilo masibandi usotshe banishadile. Amen. Manje ngayiphindi soyithethile. Amen. Ya masikhonzeni masikukolkeni senayo no tomorrow. Masithandazeni nje namhlanje. Ithi kulo muntu secala kwakithi masithandazeni nje namhlanje. Sashumayelana ngomso. Ngixelele mphakathi wami. Yithi sizawushumayela ngomso. Namhlanje siyathandaza nje. Amen. Ngaphandle kokumosha ixesha abangcwele masincokoleni nje. Andizushumayela ngizawuncokola nje. Ngigcina amandla for ngomso. Amen. Dala sashumayela abantu. Senamandla. Abantu abayiqondi bale nto yoshumayela iyakhosta kakhulu. Amen. Iyakhosta kakhulu. Amen. Ya masijonge into ethi before sithandaze. uJesu waseNazaretha uJesu waseNazaretha waba kuko ukubonakala koThixo ongenakubonakala. uJesu lo waseNazaretha ndike ndive nabaculi abathi uJesu waseCalvary ndiyibiba waseCalvary abantu wafela eCalvary sezeni sibe maninja amakhaya kaJesu ndazilungisa ingoma ecaweni kuzo ongayaziyo leli baba uYesu waseNazaretha ngahamba nento uba waseCalvary waseNazaretha not eCalvary irongo la ngoma xa imnandi. Amen. So uJesu waseNazaretha waba kuko ukubonakala koThixo ongenakubonakala. Amen. So xa ubone uJesu umbonile uThixo ongenakubonakala. The moment ubona uJesu umbonile uThixo ongenakubonakala, because uJesu waseNazaretha waba kuko ukubonakala koThixo ongenakubonakala. Because God the Father is the Spirit. But Jesus was a man like me and you. So lo Yesu wayeyindoda awenza ngayo izimangaliso uThixo waba kuko ukubonakala koThixo ongenakubonakala. Uthi
omnye wabafundi bakhe ukuprova lento. Nkosi sibonise uyihlo okanye ubawo. Uthi ndinaxesha lingakanani na ndinani. Xa kanti anikamboni ubawo. Ngoba obone mna umbonile ubawo. uJesu waseNazarethe waba kuko ukubonakala koThixo ongenakubonakala ukuze ubani angabi nako ukuthi andizange ndambona uThixo. Akekho umuntu ozawukwazi ukuthi andizange ndambona uThixo ngoba uYesu wayivala igap yokungambonakali kukaThixo waba kuko ukubonakala koThixo ongenakubonwa ngeliso lenyama. So akekho umuntu one-excuse yokuba ngaba andizange ndambona uThixo because Jesus of Nazareth waba kuko ukubonakala koThixo ongabonakaliyo. Amen. Hallelujah. Ithi makhelwane. Thixo bonakele. Amen. So zonke izinto ebezenza uYesu ebeveza uThixo ongabonakaliyo. Zonke izinto ebezenza uYesu ibinye igoal afuna ukuyi-achieve ukuveza uThixo ongenako ukubonakala ukuze kungabikho bani unako ukuzilandulela athandizange ndambona uThixo ngokuYesu waba kuko ukubonakala koThixo ongenakubonwa. Ndinaxesha lingakanani ndinani kanti andikambona bawo wandibonileyo bonile bawo bonile bawo. Amen. Uthini bonile bawo. So uThixo utyhilakele ngabo ubomi bukaYesu. Ubomi bukaYesu buyi-prima facie evidence yokuba uThixo ongabonwayo ngeliso lenyama ukhona. Umbonephi? Ndibone uYesu ngoba uYesu ebengazangozoveza yena kodwa ebezowuveza uThixo ongenakubonwa. So ubomi bukaYesu ubungqina obungenakuphikiseka, ubungqina obungaphezulu kwamathandabuzo uba uThixo ukhona. Khona uThixo. Wathi omnye xa ebona uYesu wahlabelela ukuthi bendingazi ukuthi ka wena ukhona. Bendingazi ukuthi ka wena ukhona. Kanti ubona ubomi bukaYesu, ubona uYesu ephila. Akavelanga uGod the Father ngesiqu kodwa wavela ngesiqu sikaYesu. Uyaziba uThixo khona. Awudingi ukuvisa izigqi zakhe. Xa ufuna ukumazi jonga kuYesu ngoba abajonge kuye kureflecta ubukhona bukaBawo. Noma usiva isande esikhulu sobukhona bakhe but as long ifocus yakho isebomini bukaYesu
ububomi bukaYesu ubungqina ebungena kuphikiseka obukhona bukaThixo. Otha ke kuThixo makacime ubomi bukaYesu. Uthi akekho uThixo makathini makacime ubomi bukaYesu. Because as long evidence case, as long evidence is ekhona, icase isekhona. So xa ufuna icase ingabikho cima evidence. Ubomi bukaYesu buyiyo evidence yoba uThixo ukhona. Ofuna othi uThixo akekho makacime ubabomi. Amen. Lithi iBhayibhile xa ufunda kwincwadi yabaseRoma chapter 1, I think then of course from verse 19. Yeah. Kuthiwa indawo ukayifunde. Siyathanda ngizoshumayela ngomso. Ithi makhelwane ngoba mnandi ngomso ushumayela ngomso. Isho ithi makhelwane ngoba mnandi ngomso ushumayela. Uyasithandaza nje namhlanje. Yes, verse 19. Verse number 19. You may sit down now. Just enjoy the word. Yes. It because that which is known about God is evident within them. Yes. For God made it evident to them. Verse 20. For since the creation of the world, His invisible attributes, His eternal power and divine nature have been clearly seen, being understood through what has been made, so that they are without excuse. Akekho nesixhosa ufuna uyive kahle ngelimi la. Amen. Aniphethanga nini abakhonzi? Sincedisana nani? Yeah, uqale inkonzo. Le ndawo inayo. abaseRoma chapter 1 verse 18. Yes. Kuba ichilekile ingqumbo kaThixo. All right. Qhubeka. Ivela emazulwini. Ichase konke ukungahloneli Thixo. Nentswela kulungisa yabantu abayithintelayo inyaniso ngokuswela ukulungisa. Okay. Qhubeka. Ngokokuba oko kwazekayo ngoThixo kuyabonakala ngaphakathi kwabo. Okay. Kuba uThixo wakubonakalisa kubo. Kuba kwasekudalweni kwehlabathi iindawo zakhe ezibe zingenakubonwa. Masithele indawo zakhe beziye zingenakubonwa. Indawo zakhe Qhubeka. Yes. Zingenakubonwa kakuhle ziqondeke. Yes. Ngezinto ezenziweyo kwa amandla akhe angunaphakade. Nobuthixo bakhe ukuze angabi nakuziphendulela. Hlala phansi mama Nkosi. Now bekunendawo zakhe bezingaqondakali kakuhle. Bekunendawo zakhe ebezifihlakele. But ke uthi ngoku zisuke zathi zachilakala. Uthi namandla akhe asuke abonakala ukuze kungabikho bani unesizathu sokuzilandulela. Xa sigwetywa asizugwetywa kujongwe kuhana. Xa sigwetywa asizugwetywa kujongwe kuBenina. But sizawugwetywa kujongwe kuYesu.
because indawo zakhe ebezinqathisiwe zisuke zabonakala, amandla akhe amakhulu angazange abonwa asuke atshilakala, ukuze kungabikho bani unako ukuzilandulela. Xa ugwetywa akuzube kuDavide lo uyi-role model yakho kujongwe kuye kujongwe wena, but kuzabe kujongwe kuYesu, because uYesu waba kuko ukubonakala kukaThixo okungabonakaliyo. So zonke izinto uThixo ebezifihlakele ngaye, kwangaye uYesu kanye ngabo ubomi bukaYesu zisuke zatshilakala, suke zatshilakala. Because apho uYesu kuye bekukho izinto ezixhokonxa ezizinto uThixo anguThixo ngaye. Yes. Apha kuYesu njengoba ephila, uphila eqhushekwe izinto azawuxhokonxa ngazo uThixo, ze uThixo xa ephendula kanti uphendula ngezindawo bezikade zifihlakele ngaye. Apha kuYesu ephila nje, apha ephila nje uYesu ehamba emhlabeni, kunezinto eziqhushekweyo apha kuye, kanti ezi zinto zenzela uba zihombe iingozi zikaThixo, zihombe ii-mysteries of God. Okakuthembela kukaYesu ethembela kuThixo kwamenza uThixo aveze ukuthembakala kwakhe. Okakukholwa kukaYesu ekholelwa kuThixo kwamenza uThixo aphendule ngokuthembakala kwakhe. Kanti uYesu etha uprovoke izinto ezithile apha kuThixo, then uThixo nje senza okudependa kwakhe, kanti kuxhokonxa ukuba dependent kukaThixo. Kanti ephila nje unyana kaMariya, uphilela ukuveza iingozi zikaThixo. Akasenanto uThixo angaziwa ngayo ngoku ngenxa kaYesu. So xa sinoba nathi sithathe ezazinto uYesu wayexhokonxa uThixo ngazo, siye ngazo kuThixo, sizamona uThixo ephendula, ngoba ezazinto zibekiwe zaba sistandardi sokumenza uThixo aphendule. Ezazinto zibekiwe zaba sistandardi sokumenza uThixo aphendule. Xa ufuna ukumvalela ekoneni uThixo, khangela ezazinto zaziqhushekwe kuYesu, umxhokonxe ngazo, uzaphendula. Yeah. So ephila nje uYesu, man of God, utsale ezi zinto zikaThixo. Thixo ngapha uyaphendula. Andifuna usebenzisa terms zethu because class yami isezantsi. Ephila nje yaxhokonxa. Xa iphendula uThixo kanti kutyhilakala kwakhe.
ephila nje uyaxokoxa kanti uThixo ephendula nje uyatyhileka. Ugqiba uYesu umfake ekoneni uthi ndizawufa ndibuye ndivuke ngomhla wesithathu. Kanti ngapha ufuna uveza uThixo enguThixo obamba ixesha. Ufaka uThixo ekoneni, lithi iBhayibhile wade watsho kathathu wathi ndizawufa kodwa ngomhla wesithathu ndivuke. Kanti ngapha kwenkamoya akuthethwanga kufa nakuvuswa. Ufuna uvezwa uThixo enguThixo obamba ixesha ukuze nawe xa ubona izinto ingathi azenzeki ebomini bakho umbone kuYesu ukuba ngaba akazange amvuse before 3 days, akazange amvuse after 3 days, but on the 3rd day wamvusa. Usho nawe umazi enguThixo obamba ixesha. Siyambulela uYesu owakwaziyo ukuxokola izinto uThixo akuThixo ngazo ukuze singabi nako ukusilandulela sithi zange sambona uThixo. Wafa Fanya wafanya ungayivumi negospel ethi wayelindile encwabeni. Ungayivumi bonza kuxelela kanigqibothela ba ikuvimba ntoni. Ikhona lento ikudeprive yona igospel ethi uYesu wayelindile encwabeni wafa. Okay, uYesu akazange ahlale kwelabafileyo kodwa waya ekufeni, waya kwi-headquarters kaSatan ngoba i-death yayi-last hope of the devil. Death was the highest standard of the devil. Death was the stronghold of the devil. So uYesu xa esifa wadlula kwelabafileyo wabheka ekufeni. Atobhalayo wakungamla ukufa ekungamlela thina sonke. Zimbini ke ngoku izinto ezizawuvela apha. Lo mfungu uYesu nangosefile usamxhokonqa uThixo. What a man. Nangosefile kodwa usamxhokonqa uThixo. Athi umbhalo wamaHebhere awathi ngemihla yokuphila kwakhe wanyusa izibongozo nencwina kulowo unako ukumvusa ekufeni. Athi waviwa ngenxa yokumhlonela kwakhe uYehova. So isimilo sakhe sasama-attractor uThixo nangona esengcwabeni. Character yakhe ufile kuthiwa it is over ngaye kodwa i-character yakhe ise-currency nasezulwini. Character yakhe ise-currency ezulwini, ise-currency ezawupurchase amandlovuko. Lo mfisa engcwabeni kodwa i-character yakhe isenevelu. Lo mfisa engcwabeni kodwa isimilo sakhe singaphezu kwegolide, singaphezu kwesilivere, singaphezu kwabo bonke ubutyebi, senevelu yokupurchase i-resurrection power.
Xa evuswa kwenziwe imeasurements. uThixo wakhangela wonke amandla wake wawasebenzisa. Kufuneka kuyovuswa uYesu. Xa ejonga amandla adala ngawo izulu nomhlaba, xa efike wabeka phezu kwesibilo sikaYesu, mancinci akalingani. Xa ejonga amandla avula ngalo ulwandle olubomvu, ufika wabeka phezu kwesibilo sikaYesu. Xa efika atshona wonke akalingani. Athi umbhali wencwadi yamase-Efese athi the incomparable power, the immeasurable power. Kwanyanzeleka ezulwini makukhompayilwe amandla amatsha, amandla angazange abonwa. Kwenzeke ntoni? Kuyovuswa uYesu kodwa isimilo sakhe sidinga amandla angaziwayo, sidinga amandla angaziwayo. Nathi ngombhalo namandla akhe bengaziwa asuka abonakala, ngoba i-resurrection power etsalwa sisimilo ayizange yabonwa, ayizange yabonwa. Siyaqala ubona amandla atsalwa sisimilo. Abanye bawuhlebela uThixo ezulwini, wakwavusa uLazarus efile, wathi makuyokhangelwa namandla ayevusa uLazarus. Xa kufikwa nawo konele, kwanyanzeleka kukhombayile, khombozwa amandla amatsha. Kodwa God the Father iza ngeofisi yakho. Kodwa God the Son Christ iza ngeofisi yakho but. Kodwa God the Holy Spirit iza ngeofisi yakho. Abazange babonwa besebenza ubathathu, kodwa for the very first time in the history of the Bible babonakala i-office kaGod the Father, the office kaGod the Son, the office kaGod the Holy Spirit zifunctiona ngexesha elinye. Kanti kuyovuswa amandla, kuyovuswa uYesu osengcwabeni. Sinjani isimilo esitsala amandla angazange abonwa? Siyambulela uYesu, siyambulela. Wathi xa evuswa wavela enguThixo abangexesha, kwavela amandla amatsha atobhalayo. Lo moya owayivusayo inkosi kwabafileyo umile kulingaphakathi leni, kanti la mandla ayingowakhe aza kuthi. Kanti i-inheritance yethu lilifa lethu lamandla qha ayeyotestwa kuYesu. Siyavala man of God, amvuse amenza amtsha. Wathi uPawulos xa ebona uYesu ovukileyo enziwe mtsha ngamandla ovuko, wathi asibhilonge kulofileyo kodwa sibhilonga kulovukileyo. Why singabhilongi kulofileyo? Lo fileyo ngumJuda, unomlibo, kodwa lo vukileyo akanamlibo. He is the Spirit. Lona uvukileyo akadingi transport ukuhamba ukuba benuhambayo, kodwa usuke angabikho. Kuthi shwaka mamela, kuthi shwaka uhamba nabafundi bakhe babheke iMouse,
bathetha ngoYesu uYesu Okay. love kule bathi ungumhambi na wena awuzazi na mzala xa befike iMouse liBhayibheli waqhekeza isonka avuleka amehlo bambona bathi Nkosi hlala nathi langa seliyatshona lithi iBhayibheli uYesu akaphuma eminyango waphuma edongeni ngoba lona ovukileyo kulona sirelate kuye kulona ungena genealogy noma bathi bona sikhonza umJuda bona baphelele kulokho engcwabeke kodwa ovukileyo akana genealogy kodwa ovukileyo akazalwa uMaria kodwa ovukileyo inkosi kaMaria awunyana wakhe. Amenza mtsho uJohn embone sisa athi nangu lo unwele zakhe simhlophe njengobuya besimvu uthe ebusweni akabhekeki uyakhanya njengokhanya kwelanga kuthi ubhinqile esiqele ubhinqe wegolide ngoba lona ngovukileyo ngowenziweyo ngamandla ovuko akazelwanga wenziwe siyavala uthi uPetros kayithena ngayo uthi lo Yesu enambethelelayo uThixo umenzile ngoba avukileyo akazelwanga wenziwe uThixo umenzile waba inkosi kunye noKristu. iBhayibheli zahlabeka inhliziyo yabo ngoba xa kurevealwa the lordship of Jesus ziyahlabeka inhliziyo zethu babuza basenze ntoni na ngoba when lordship kaYesu ichiniwe akhona nethi basibize altar khona iba nguwe ozibuza uhlele esithuleni ngenze ntoni na. Wavela uThixo siyafana enguThixo bamba ixesha njalo nge-resurrection of Jesus kanti i-resurrection of Jesus izokuphula even the pillars of doubt in our hearts izokuphula iintsika zokumthingaza ukuba uThixo ukhona. Xa besibuza uba ukhona uThixo sibabuza umbuzo ngubani na owavusa uYesu ekufeni ngoba uba uYesu akavukanga ekufeni ithetha ukuthi uThixo akekho but sine assurance nge-resurrection of Jesus ngoba lo umvusileyo ngulo ukhoyo. Jesus